no, qhov no yog qhov uas dej puas tsuag na, dej puas tsuag Hmoob, thaum ub Hmoob tuag Hmoob, qhov no coob tshaj plaws Hmoob khiav Suav, tim Suav teb los, ces Hmoob los poob lub qhov tsua no coob tshaj plaws li. Ces muaj ib tug yawm dig muag nws thiaj li nrhiav caj pas thiab to taub los thiaj los, ces muaj lub qhov tob tob ces thiaj li kom sawv daws ntse, sawv daws thiaj li ntse thiaj li xauj los cas tsis pom muaj tib neeg hla dhau tid li. Nroj sab tim no ces nyob zoo li qub tab sis sab no ces yeej nroj yeej tuag tag huv si lawm. Ces paub hais tias los coob tshaj plaws tab sis puav leej los tsis dhau los tus yawm dig muag ntawd thiaj li pab cawm tau ib cov khiav dim qhov no los mus nyob rau tam sim no nyob rau Nyab Laj teb los teb Thaib teb, Amelikas puav leej yog cov Hmoob khiav no los feem coob na. Lub qhov tsua mas siab kawg nkaus no, tus dej no loj kawg nkaus tab sis mas los hauv lub qhov tsua no los siab kawg. No sab no yog, sab no yog Suav Qub, sab no yog Suav lawm, sab no yog Yib Naj. Peb cov Hmoob Yib Naj tuaj txog qhov no ces lawv tsis pub mus sab tid lawm, rau qhov peb mus tsis tau, peb tsis muaj ntaub ntawv ces lawv tsis pub peb mus. Ces peb txog ntawm no xwb ces peb yuav nyob ntawm no. Peb txog qhov no ces peb nyob qhov no xwb, peb mus tsis tau sab tid lawm. Ces thaum ub Hmoob khiav Suav los ces Hmoob khiav los dhau tag ces tuag coob tshaj plaws ces tus dig muag ntawd nws thiaj li tias cas ua tsis pom muaj tib neeg mus dhau tid lawm, taum pas ces pas saum rau hauv, pas ploj rau hauv lawm ces nws thiaj li hais rau sawv daws tias kom sawv daws nres txhob maj mus saib zoo nkaus li uas muaj ib yam dab tsi txawv txawv no ces lawv thiaj nres mam li pw ntawm thaj chaw ntawm no, pw ntawm thaj chaw ntawm no ib hmos kaj ntug tag kis ces xauj ces puag nram hav no ces tib neeg ces tuag ua npoj ua luag yeej los coob li coob, tuag txhawv daws tau puag nram tiaj no na, dej tshwm nram no lawm os. Tib neeg tuag coob tshaj plaws nyob rau nram no. Ces yog los ntawm lub qhov dej no los na, lub qhov tsua no los na, yog tib lub qhov tsua no nkaus xwb ntag na. Peb nyob ntawm lub zos tuaj. Yog koj nyob, peb nyob teb chaws tim no kaj? Qhov no peb nyob rau puag tom Lais Tsau, puag tom sab Phub os. Puag tom sab Phub os. Peb nyob tod los peb los ces zaum no peb hnov tias cov laus lawv cav cav tias dej phua tsuag, dej phua tsuag, thaum ub cov Hmoob khiav tim Suav teb los tau Yib Naj ces tuag coob tshaj plaws tau tus dej phua tsuag ntawm no ces peb tej laus ib txwm cav ntau muaj lus ces peb kuj kub siab thiab xav tuaj xyuas thiab. Kub siab, kuv twb muaj 70 xyoo kuv li tuaj xauj, tuaj xauj mas tau lub ntsuav pav mas yog li. Yog mas. Nrog peb tsaug hnov lawv cav ntau muaj lus, ntau ntau lub xyoo los npaj siab tuaj ntau lub xyoo tiam sis mas tuaj tsis tau. Zaum no yog thawj zaug uas tuaj txog lub teb chaws no, yuav tuaj mus saib, tuaj mus xyuas. Nyob sab Suav teb tab sis nws twb laus laus tab sis nws tseem yuav tuaj xyuas txoj kev uas thaum ub Hmoob khiav Suav los mus na. Qhov no cov laus thaum no tsis qhia lawm yog. Txoj hlua no lawv kem sab Suav thiab sab Yij Naj na, peb mus tsis tau sab tod lawm. Peb mus tsis tau sab tod, lawv mus tau sab tod no. Peb nyob sab no xwb, peb mus tsis tau sab tod lawm. Yog Suav pub no peb yuav tuaj hauv ko mus kiag hauv mus tsom me ntsis no tiam sis mas tuaj tsis tau. Nyob zoo peb cov kwv tij Hmoob mas ib leeg nyob lub ntuj los sawv daws yeej yog Hmoob na. Los ntsoov dej siab dej ntsws tseem yog Hmoob ua ib txhis na. Yog kwv cov Hmoob yaj sab Suav na. Tom xab thaj muaj, tom xab thaj puab muaj muab tshau. Muaj tab muaj tsis tsawg. Ntawm nej muaj hab hos. Dej kua tsuas na, dej kua tsuas tob kawg nkaus. Kuv lub xav tuaj foob no ces tag nrho ib sim lauj. Sab no peb sab Yeej Naj peb txog no xwb ces peb mus tsis tau lawm. Nej nyob tim tej hov xwb ka? Muaj sij hawm tuaj pem peb xwb. Nyob tom Naj Faj tod. Naj Faj. Naj Faj pem ntej. Naj Faj peb yeej tuaj ntau mas. Peb nyob pem Maj Hab Nthaj yav pem. Maj Hab Nthaj nyob mus luaj txog pem 30 lis li. Li muaj sij hawm yog nej tias tuaj txog pem los txhob txawm peb xwb ka. Xwb luag ka. Lawv cov yawm nqa kiag khoom lawv qab kiag los qab huab tod, tsis nqa khoom lawv tsis kiag txaj ntawv, tsis nqa khoom lawv tsis xauj ntawv. Nyob teb chaws twg yus tsab hees txoj cai ces nws yog ib qho zoo dua. Kev cai yog kev cai lawm, yuam cai ces tsis yog cai lawm. Sab ntawd yog Suav. No yog Suav lawm, sab no yog Yij Naj. Los koj nqa maiv mus coj nrog ntauj los peb mam li. Pab kawg li. Mas thaum ub cov laus tuaj sab no sab Suav na, sab no sab Suav mas ib plhaw tsis dhau lub qhov tsua no ces poob no tuag tag huv tib si lawm. Siab tshaj lawm. Qhov ntawm no mas lawv hais tias dav kawg tiam sis yeej tsis muaj ib tshim na tej qhov na, yeej tsis tau muaj ib tshim. Qhov no ntshe muaj li os 50 feeb xwb. Qhov uas lawv poob yog qhov ntawm no, yog ntawm no txoj kev mus no, txoj kev thaum ntxov mus ntawm cov hav tau fab no los, cov hav tau fab no los. Pob tsuas lawv yuav qhuav tua tsheb, txoj kev lawv taug los lawv los no los, lawv los ntawm no los hla los no los poob tag no. Tuag txhiab txhiab tus li. Tu siab dhau, peb cov tiam no tuaj mus tsom pom meej tseeb li no muaj tseeb tiag tiag na. Muab xav los txog ces ntxim tu siab ua luaj. Tab sis kuj ua tsaug rau ib qho tau tus dig muag uas nws tseem pab tau cawm tau coob leej ntau tus lossis txhiab txhiab pua tug rov qab dim txoj kev tuag. Zaum ob ces los khiav tag los tau Nyab Laj teb lawm thiab. Tam sim no ces kuv tus uas tsom ntawm no ces kuv yog tus uas nyob ntawm thaj chaw uas cov Hmoob khiav Suav los txoos kiag lub zos ntawd ntag. Kuv nyob hauv lub zos uas Hmoob khiav Suav los txoos Es cov uas los poob tuag tag ntawd, cov tom qab uas tsis tuag los lawv dhia dhau lub Loog Tsua no los ces lawv los nyob txoos tag tau tom uas peb lub zos ntag, peb lub zos yog lub zos uas hais tias toj tuag tshaib dawm tuag no qab tsuas mus ua kev pua txiag zeb no ntag na. Nim no tseem tshuav puav pheej ntau heev, tshuav ib hwm zeb uas thaum ntawd cov laus khiav Suav los mus, lawv tseem ntaus ib hwm zeb loj loj kawg nkaus cia rau tod thiab. Tseem muaj txoj kev uas thaum ub Fab Kis quab yuam Hmoob ua, ua txoj kev txiag zeb hov, tseem muaj txoj kev ntawd thiab tseem tshuav lub qab tsuas muv uas poob tej laus cav cav hais txog qab tsuas muv ib txwm muv nyob lossis muv yeej nyob ib hnub nws faib los ob peb pab tej no ces yeej cov laus yeej txav cav ib txwm cav ces puav leej yog los txoj kev no los no. Tim no ces lawv muab txhim tsa tag txhim kho tag lawm ces nws kuj ua choj zoo lawm, thaum ub ces tsis tau muab choj, ces yog ib lub loog tsua loog zeb xwb ces nws tib neeg thiaj li los poob tag hauv no na. Siab kawg nkaus, poob tag no poob tsis txog lub thoob. Qhov no hauv ntses yuav tsum muaj 100 tawm tshim kab. 50 tshim tsis tau. 30 tshim. 30 tshim tsis tau. 50 tshim. 50 tshim mas kuj me me kawg. Tsis siab os. Qhov no yeej tsis siab os. Qhov no nyuam qhuav deb li peb tsheb xwb mas lawv tsis deb li.